Okay. יעצט האלט מען דף קל"ה עמוד א', ברוך השם מען מאכט עס פילן ממש ווי א פרישע שיעור, עס וועקט זיך אויף צוריק מיט א פרישקייט. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל, לעילוי נשמת זיין זיידע די דאראגער רב רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום. ההוא דהוה קא שכיב, ס'איז געווען א מענטש that was getting ready to depart for a long journey, ער האט געהאט ברידערס, ער האט נישט געהאט קיין זון, so by default וואלט זיין פרוי געדארפט זיין יבום, וואלט געדארפט זיין חליצה אדער יבום. אמרי ליה האבן זיי געפרעגט דעם מאן, איתתיה למאן, צו וועם איז דיין פרוי מותר חתונה צו האבן? In other words, מען האט נישט געוואלט רעדן directly וועגן שטארבן, מען האט גערעדט אזוי אין third, אין hidden language, אין third person, איז צו וועם מעג זי חתונה האבן? דארף זי האבן יבום אדער זי איז מותר חתונה צו האבן צו anybody? אמר להו האט ער געענטפערט א אינטערסאנטע תירוץ, חזיא לכהנא רבה she is available אפילו פאר כהן גדול, זי איז מותר פאר יעדע איינער. Now really פאר כהן גדול איז זי אסור, ווייל א כהן גדול איז אסור חתונה צו האבן אפילו מיט א אלמנה. So טאקע דא ראשונים וואס נעמען ארויס די גירסא כהנא רבה, זיי לייגן לכהנא, זי קען אפילו חתונה האבן צו א כהן הדיוט. אז די מאן זאגט זי איז ראוי חתונה צו האבן צו א כהן הדיוט. But אפילו די גירסא שטימט really נישט אזוי גוט, ווייל ס'איז משמעות פון די מאן אז ער האט זי גע'גט. מ'גייט זען פון די גמרא גייט אויסקומען אז ווען ער זאגט דער statement מיינט אז ער האט זי גע'גט און אלוועיס זי דארף נישט האבן קיין יבום ווייל ער האט זי שוין גע'גט, און א כהן איז אסור אפילו מיט א גרושה. כ'זע די רשב"ם און תוספות זענען מפרש אז די מאן האט נישט געמיינט really אז זי איז מותר לכהן, נאר ער מיינט צו זאגן זי דארף נישט האבן קיין יבום, he is using a extreme language even though it's not applicable, די main זאך איז זי קען חתונה האבן צו יעדע איינער אן קיין יבום, ס'איז נישטא קיין שאלות. ווען ער האט אזוי געזאגט האט ער מודיע געווען אז ער האט זי גע'גט, ווייל ער האט געמיינט צו זאגן אז זי איז מותר לשוק ווייל ער האט זי גע'גט, נישט ווייל זי האט קינדער, ווייל ס'איז געווען א חזקה אז ס'איז נישט געווען קיין קינדער פאר די פרוי. אמר רבא מאי ניחוש, וואס האבן מיר מורא צו האבן פאר די פרוי וואס מ'זאל זאגן זי טאר נישט חתונה האבן אן קיין חליצה? האמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, בעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן, זי איז פטור מן יבום, אויב אזוי זאל מען אים גלייבן. אמר ליה אביי, והא כי אתא רבי יצחק בר יוסף, ווען רבי יצחק בר יוסף איז געקומען קיין בבל, אמר רבי יוחנן האט ער נאכגעזאגט נאמען פון רבי יוחנן, בעל שאמר גרשתי את אשתי, איז אינו נאמן, so לכאורה איז א סתירה אין רבי יוחנן'ס ווערטער טאמער די מאן איז באגלייבט צו זאגן ער האט גע'גט די פרוי אדער נישט, היות ס'איז דא א ספק אין רבי יוחנן ווייל איך ווייס נישט וועלכע גירסא פון רבי יוחנן איז די ריכטיגע, דאמאלס טאר מען נישט מתיר זיין די פרוי אן קיין חליצה, מספק וואלט מען געדארפט אסר'ן אן קיין חליצה. זאגט רבא, אמר ליה, האט רבא געענטפערט צו אביי, ולאו מי לא שנינהו, האבן אונז נישט געענטפערט א גוטע תירוץ, אז ס'דא צוויי אנדערע היכי תמצא'ס וואס די צוויי מימרות פון רבי יוחנן, כאן די מימרא וואס שטייט בשם רבי יוחנן אז די מאן איז נישט באגלייבט צו זאגן גרשתי את אשתי רעדט זיך למפרע, when he's trying to save her אז ער האט זי גע'גט 30 טעג צוריק און זי האט געזינדיגט 2 וואכן צוריק פארדעם איז ער נישט באגלייבט, כאן די צווייטע מימרא פון רבי יוחנן ווען ער איז יא באגלייבט רעדט זיך מכאן ולהבא, אויב אזוי די מאן דא רעדט נישט וועגן למפרע, מען רעדט נאר וועגן מכאן ולהבא, פארדעם מעג איך אים גלייבן. זאגט אביי, והשניה ניקום וליסמוך, מען קען זיך דען פארלאזן אויף יעדע תירוץ? ס'איז מעגליך אז די תירוץ איז נישט גוט, קען זיין אז ס'איז צוויי אנדערע שיטות אין רבי יוחנן, לויט רבי יצחק בר יוסף, רבי יוחנן רעדט באמת אז די מאן איז נישט באגלייבט אפילו מכאן ולהבא, היות אונז האבן א ספק אונז ווייסן נישט וואס די ריכטיגע וועג איז, זאל מען מחומרא מספק נישט לאזן די פרוי חתונה האבן אן קיין חליצה. אמר ליה רבא לרב נתן בר אמי, ער איז גערעכט, אביי איז גערעכט, הכי חיש לה, מען דארף accept ן די פסק און מען דארף איר אסר'ן אן קיין חליצה. In other words, די פרוי איז א ספק מגורשת, ממילא קען זי נאר האבן חליצה, נישט קיין יבום. היות ס'איז א ספק קען מען אפילו נישט האבן קיין יבום אויך נישט. אין הכי נמי, ס'איז א גוטע פשעטל, אבער להלכה למעשה נישט יעדע מאל קען מען זיך פארלאזן אויף א תירוץ, מען דארף מחמיר זיין מספק, און אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויבן נעכטן נאכט צו מיר, אז מען לערנט נישט ארויס, נישט נעכטן, אפאר טעג צוריק, אז מען לערנט נישט ארויס קיין הלכה פון א דרך הלימוד. א דרך הלימוד איז טאקע גוטע פשעטלעך אבער נישט אלעמאל אויף הלכה למעשה קען מען זיך נישט אלעמאל פארלאזן. מען האט געבויט די ישיבה אין די שטאט טעלז, האט דער ראש ישיבה רבי לייזער גארדאן גערופן די builder און האט אים געזאגט, ער האט אים dictated אביסל ווי אזוי צו בויען די בילדינג. נאך 2 וואכן איז עפעס א חלק פון די בילדינג איינגעפאלן. דער builder קומט צוריק צו דער ראש ישיבה און זאגט אים, I'm sorry רבי, אבער די חלק האט זיך נישט אויסגעארבעט. הייבט אן קלאגן און זאגט, אוי אוי אוי, איך האב עס געבויט based אויף א סברה און א תוספות. און איך האב אפגעפרעגט די תוספות, איך האב דאך פארגעסן צו געבן א update. So ממילא האט עס נישט געשטימט. So נישט אלעמאל according to the לימוד קען מען זיך פארלאזן אויף וואס ווי אזוי צו בויען. זאגט די גמרא ווייטער, ההוא דהוה מיחזי לן דלית ליה אחי. ס'איז געווען א מענטש, ס'האט אים געווען אנגענומען אז ער איז א בן יחיד, ער האט נישט קיין ברידערס. So דאס איז א חזקה בעלמא, ס'איז נישטא קיין ברידערס, nobody came to testify אז ער האט נישט קיין ברידערס. ס'איז געווען אנגענומען ער האט נישט קיין ברידערס. But איין זאך איז געווען קלאר, קיין קינדער האט ער זיכער נישט געהאט. קומט אויס, ווען נישט אונז ווייסן אז ער האט נישט קיין ברידערס, וואלט ער געווען אסור חתונה צו האבן, ווייל ס'איז נאר דא, ס'איז נישטא קיין ספק ספיקא, ס'איז דא איין ספק, האט ער ברידערס אדער נישט. קינדער ווייסט מען זיכער אז נישט. So וואס איז די הלכה? ואמר בשעת מיתה היא, ער האט ארויסגעזאגט קלאר, גלייך פאר ער איז געשטארבן, דלית ליה אחי האט נישט קיין ברידערס. Now מעג די פרוי חתונה האבן right away אדער נישט? דארף מען חושש זיין קען זיין ער האט א ברודער אדער נישט? אמר רב יוסף, מאי ליחוש לה, וואס איז די ספק, פארוואס זאל מען אסר'ן די פרוי? ס'האט מיר צוויי טעמים מתיר צו זיין אן קיין יבום. חדא, דמיחזק לן דלית ליה אחין, ס'האט מיר א חזקה זי האט נישט קיין ברודערס, און one reason אליינס וואלט אפילו מתיר געווען צו בשוק אפילו אויב די מאן וואלט גארנישט געזאגט, די פאקט אז אונז האבן א חזקה that would be enough. ועוד האמר בשעת מיתה דלית ליה האט אליינס געזאגט אז זי האט נישט קיין ברודערס, now די reason אליינס וואלט אויך געווען גענוג מתיר צו זיין אפילו אויב ס'איז מוחזק אז זי האט ברודערס, ווייל אונז האבן געלערנט אויבן די מאן איז באגלייבט צו פטר'ן די פרוי מן יבום אפילו against די חזקה, פארוואס? ווייל ער קען איר געבן א גט, אויב אזוי אפילו דו וואלסט געהאט א חזקה וואלסטו אים אויך געגלייבט, so what are you afraid of? אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, הא אמרי, די מענטשן פון די שטאט זאגן דאך, they have a rumor, דאיכא עדים במדינת הים, אז ס'דא עדים אין מדינת הים ווייט אוועק אין די אנדערע זייט וועלט, דידעי דאית ליה אחי אז האט יא ברידערס, אויב אזוי דארף מען חושש זיין צו די rumor און צו אסר'ן די פרוי חתונה צו האבן ביז מ'גייט וויסן קלאר טאמער ס'דא ברידערס אדער נישט. זאגט רב יוסף, I don't know. השתא מיהת הא ליתנהו קמן, ס'איז נישטא דא קיין עדים, אונז ווייסט מען נאר וואס אונז זעהן מיר, דא ווייסט מען נישט וועגן קיין ברידערס, ס'איז נישטא קיין עדים אז ס'דא ברידערס ממילא we're not gonna consider that, זי קען חתונה האבן. און ער האט צוגעלייגט, לאו היינו דרבי חנינא, didn't we see something similar צו א פסק פון רבי חנינא? דאמר רבי חנינא, רבי חנינא האט דערציילט א מעשה, ס'איז געווען א פרוי וואס איז געקומען זאגן, מ'האט מיך געפאנגען, גוים האבן מיר געפאנגען, but מ'האט נישט, זיי האבן נישט געוואוינט מיט מיר, די פאנגערס האבן נישט געוואוינט מיט מיר, און די הלכה איז, מ'וואלט זי געדארפט גלייבן. נאר די פראבלעם איז פארוואס האט מען זי נישט געגלייבט ווייל ס'איז ארויס א rumor אז ס'איז דא עדים במדינת הים אז זי איז יא זי האט יא געזינדיגט. זאגט זאגט האט רבי חנינא געזאגט עדים מצד אסתן קען זיין ס'מיינט אסתן אבער על כל פנים עדים מצד אסתן די עדים זענען די אנדערע עק וועלט ותיאסר מ'זאל זי אסר'ן וועגן דעם. so פאר מ'גייט ווייטער to give the details of that story די מעשה שטייט אין מסכת כתובות דף כג עמוד א'. נאר פאר מ'גייט אריין אין די מעשה לאמיר מקדים זיין אפאר יסודות וועגן די שאלה. א בת ישראל. א אידישע טאכטער וואס וואוינט מיט א גוי אפילו באונס, it's very sad, but מיט א כהן קען זי שוין נישט חתונה האבן. אפילו זנות באונס איז א איז שוין פסול פאר א כהן. די חכמים האבן גע'אסר'ט any שבויה, any געפאנגענע פרוי חתונה צו האבן מיט א כהן, פארוואס? ווייל רוב גוים זענען פרוצים מיט עבירות, זיי זינדיגן מיט עריות, און מען נעמט אן מסתמא האבן די פאנגערס געוואוינט מיט איר, און ממילא איז זי נישט באגלייבט צו זאגן אז זי איז נישט טמא געווארן. אבער that's only ווען ס'דא עדים וואס זאגן עדות אז זי איז געפאנגען געווארן. but אויב א פרוי קומט זאגט איך בין געפאנגען, זי איז געקומען און מודיע געווען מ'האט זי געפאנגען, און זי לייגט צו אז מ'האט נישט געוואוינט מיט מיר, איז הפה שאסר הוא הפה שהתיר, ממילא גייט מען זי גלייבן ווייל מ'ווייסט נאר אז זי איז געפאנגען געווארן וועגן איר אליינס, אויב מען trust זי אויף די חלק trust זי אויף די צווייטע חלק אז מ'האט זי נישט מאנס געווען. שטייט דארט אין די גמרא, אפילו אויב ס'וועט קומען עדים נאכדעם וואס זי האט געזאגט איר עדות אז מ'האט זי געפאנגען, גייט זי נישט צוריק ווערן אסור. היות ס'איז שוין ארויסגעגאנגען פון פון בית דין א פסק אז זי איז מותר, גייט זי בלייבן מותר אפילו חתונה צו האבן מיט א כהן. דערציילט דארט די גמרא אז די טעכטער פון שמואל זענען געפאנגען געווארן ביי גוים. די פאנגערס האבן זי צוריקגעברענגט קיין ארץ ישראל און זיי האבן געוואלט באקומען ransom. די טעכטער זענען געווען בת תלמידי חכמים, האבן זיי געוואוסט אז אויב די ס'גייט זיין עדים וואס זעען ווי זיי זענען געפאנגען, גייען זיי שוין מער נישט זיין באגלייבט. so האבן זיי געזאגט פאר די גוים, ווארטס outside פון בית מדרש, אונז זעמיר אריינגיין, אונז גייען מיר מודיע זיין ממילא עמיר אונז זיין באגלייבט, זיין די פעישענט, זיי גייען דערציילן די מעשה, און ממילא גייט מען זיי גלייבן. זיי זענען אריין אזוי אין בית מדרש פון רבי חנינא, זיי האבן דערציילט אז מ'האט זיי געפאנגען, but מ'האט זיי נישט מטמא געווען. היות ס'איז נישט געווען קיין עדים האט רבי חנינא געזאגט okay זיי קענען חתונה האבן מיט כהנים. ווייל צום סוף זענען די שבויים, די פאנגערס אריינגעקומען בית מדרש, where's my money? מען האט זיי נאך אלץ געלאזט חתונה מיט כהנים, פארוואס? ווייל איינמאל מען האט גע'פסק'נט היתר, האט מען עס נישט אוועקגענומען. האבן די חכמים געפרעגט רבי חנינא, ס'איז דאך ארויס א קול אז ס'דא עדים אין בבל, עס האט מען געזען ווי די טעכטער מען האט יא געוואוינט מיט זיי, וויאזוי ביסטו זיי מתיר פאר א כהן? האט רבי חנינא געענטפערט, עדים זענען אין אנדערע עק וועלט, איך דארף נישט מורא האבן פון דעם, I'm not gonna accept, I'm not worried about that. ס'איז דאך געווען נישט אין די מלחמה, all these scenarios, יענער האט געהאט א, האט יא געהאט א ברודער וואס האט געלעבט, many שאלות אין די מלחמה, 100%. האט ער געזאגט עדים מצד אסתן ותיאסר וועגן דעם זאל זי ווערן אסור, לכאורה די זעלבע זאך דא היות די עדים וואס דו זאגסט ס'איז דא א קול זענען נישטא פון אונז, we're not worried about these עדים. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט צו רב יוסף, ר' חנינא'ס שאלה איז not applicable to us, פארוואס? ווייל ומיקלנהו בשבויה, מ'זעט טאקע מ'איז מיקל ביי א געפאנגענע פרוי, מ'זעט plenty אנדערע זאכן האט מען אויך מיקל געווען ביי א שבויה, אבער ניקל ביי אשת איש, דו קענסט נישט צוגלייכן די צוויי שאלות. ביי א שבויה טרעפט מען אפילו א עד אחד איז באגלייבט צו זאגן אז זי איז נישט טמא געווארן, אפילו די פרוי, אפילו א פרוי איז באגלייבט אלס א עדות, פארוואס? ווייל סתם א פרוי is gonna do whatever she can זי זאל נישט צוקומען צו זנות. ווייל וואס האט זי טון? זי האט זיך מאכן נישט שיין, זי האט זיך מנבל זיין אז די גוים זאלן נישט וועלן וואוינען מיט איר. number two, ס'איז דאך דא א ספק אויב מ'האט געוואוינט מיט איר. גיי איך זי אוועק לייגן אויף די חזקה פון פריער אז מ'האט נישט געוואוינט מיט איר, so זי האט basically א חזקה מ'האט נישט געוואוינט מיט איר. number three, אפילו אויב יא, it's not א איסור פון א אשת איש, it's a very light איסור, אפילו פאר א כהן איז עס א שוואכערע איסור, ממילא קען מען מיקל זיין. נאר דער רשב"ם איז מפרש די ווערטער ניקל באשת איש, וואס דא א איסור חנק און מ'זאל מיקל זיין ביי אזא הארבע שאלה, ווייל לכאורה די פרוי רעדט מען נישט דא וועגן א אשת איש, איר מאן איז געשטארבן, ס'איז נישטא קיין איסור חנק, נאר מ'זאגט די most we're gonna talk about איז וועגן מתיר זיין א יבמה לשוק וואס איז א לאו, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. נאר וואס דען, היות פריער פאר די מאן איז געשטארבן האט זי געהאט א חזקת אשת איש, האט זי נאך אלץ די נאמען פון די איסור but it's definitely not די רעגולער איסור פון א אשת איש. אמר ליה רבא לרב נתן בר אמי, חוש לה, ביסט גערעכט מען דארף טאקע חושש זיין, היות ס'דא א rumor אז ס'דא עדים במדינת הים וואס ווייסן אז איר מאן האט ברידערס, מספק זאל זי נישט זיין זאל זי זיין אסור חתונה צו האבן ווילאנג מען וועט נישט וויסן exactly די circumstances טאמער ס'טאקע דא א ברודער, און טאמער וועט מען וויסן אז ס'דא ברידערס גייט זי נישט מעגן חתונה האבן חוץ נאר מיט חליצה ביז אהין. so with that we're done מיט אבן העזר די שאלה פון חתונה האבן, now we'll go back to the regular program, צוריק צו חושן משפט. ס'איז געשטאנען אין די משנה, איינער זאגט זה אחי, דאס איז מיין ברודער, אינו נאמן, קען ער נישט, איז ער נישט באגלייבט פאר די אנדערע ברודערס צוצונעמען פון זייערע חלק, און אין זיין חלק גייט ער טאקע אוועקנעמען, גייט דער נייע ברודער באקומען א חלק, in other words, דער ספק ברודער נעמט א חלק נאר פון דער ברודער וואס האט עדות געזאגט אז דאס איז מיין ברודער, ווייל פון די אנדערע חלק פון די ברודער וואס ווייסט נישט דערוועגן גייט מען גארנישט קענען נעמען. טאמער דער ספק איז געשטארבן די נכסים זענען געקומען, גייען די גייען די ברודערס אים ירש'נען. נאר די משנה לכאורה זאגט א סתירה, ווייל פון די רישא איז משמע די אנדערע ברודערס זענען מכחיש אז דער ספק איז זייער ברודער, פון די סיפא איז משמע זיי ווערן שותפים, זיי זענען יא ברודערס, which one is right? זאגט די גמרא, ואידך מאי קא אמרי, די אנדערע ברידערס וואס זאגן זיי? זאגן זיי דאס איז אונזער ברודער אדער זאגן זיי דאס איז נישט אונזער ברודער? so פאר מען גייט ווייטער, ס'איז געווען אמאל א רב וואס האט זיך צוגעגרייט א דרשה פאר שבת, ער האט גע try ט צו טרעפן עפעס א דרשה פאר שבת תשובה און ס'איז נישט געגאנגען. מ'האט שוין געהאלטן ערב שבת, ער האט נישט געהאלטן אין ערגעץ, he wasn't on first base yet. so שבת צופרי, ער האט גארנישט וואס צו זאגן. בלית ברירה, לייגט ער זיך אריין אין בעט, ער פילט זייער נישט גוט, ס'איז terrible. דער גבאי ווארט אין בית מדרש ער זאל קומען אריינקומען בית מדרש, ער קומט נישט אן. קומען זיי check ן how he's doing, ער נעמט זיך היסן, fever, ער היסט, שנעל גערופן די דאקטער פון בית מדרש, ער קומט אים אויס check ן, די דאקטער גייט אריין, מאכט צו די טיר, ער check ט אים אויס, ער איז געזונט ווי א פערד. די דאקטער קומט ארויס, פרעגן אים די גבאים, די ראשי קהילה, וואס זאגט די דאקטער? זאגט ער, ער זעהט נישט די מצב? ער זעהט, ער זעהט די מצב. און וואס זאגט די רב? ער האט נישט וואס צו זאגן. so, דא פרעגט מען דא, ואידך מאי קא אמרי, וואס זאגן זיי? what is their response? איז ער א ברודער אדער נישט? אי קא אמרי אחינא הוא, אויב ער זאגט אז ער איז אונזער ברודער, אמאי יטול עמו וחלקו ותו לא, פארוואס באקומט דער ספק ברודער נאר א חלק און דער וואס האט עדות געזאגט, לכאורה זאל ער נעמען פון די אנדערע ברודערס as well. אויב זיי acknowledge ן אז ער איז א ברודער, פארוואס זאל ער נישט באקומען פון זייערע חלק? again, מ'רעדט וועגן דריי פעלדער. איין ברודער זאגט עדות אז אונז האבן א דריטע ברודער, so ער געבט אוועק האלב פון די זיין א דריטל פון זיין ירושה, right? There were three properties, each one got one and a half, ער געבט אוועק די האלבע פון זיינס און די אנדערע ברודער דארף גארנישט אוועקגעבן. אלא נאר וואס דען גייסטו זאגן דקא אמרי די אנדערע ברודער זאגן לאו אחינו, ער איז נישט אונזער ברודער. אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט אין די סיפא פון די משנה, נפלו לו נכסים ממקום אחר, טאמער דער ספק ברודער האט באקומען נכסים פון ערגעץ אנדערש און ער איז געשטארבן, ירשו אחיו עמו גייען די אנדערע ברודערס וואס זאגן עדות אויף אים, באקומען א חלק פון די ירושה. but הא אמרי ליה לאו אחינו, זיי האבן דאך פריער געזאגט אז ער איז נישט אונזער ברודער, האבן זיי מודה געווען אז זיי זענען נישט קיין candidates צו ירש'נען פון די ברודער. זאגט די גמרא לא צריכא, מען רעדט דא ביי א פאל דקא אמרי, די אנדערע ברודער זאגן אין אנו יודעין, we don't know אויב ער איז אונזער ברודער אדער נישט. היות זיי האבן קיינמאל נישט מודה געווען אז ער איז זייער ברודער, דארפן זיי גארנישט אוועקגעבן פון די טאטע'ס ירושה. זיי גייען זאגן, ברענג א ראיה דו ביסט א legal son, מאך א DNA test און מען וועט דיך געבן א חלק. אבער היות זיי האבן קיינמאל נישט מכחיש געווען אז ער איז זייער ברודער, ווען ער איז געשטארבן גייט ער ירש'נען ווייל די אנדערע ברודער האט מודה געווען. קומט אויס לויט די פשט אין די משנה, even though די ברודער וואס טענה'ט עדות מיט א טענת ברי אז דער ספק איז זייער ברודער און מען דארף זיך צוטיילן מיט אים די ירושה, די אנדערע ברודער זאגן נאר שמא אונז ווייסן מיר נישט, מיט דעם אלעם דארפן זיי נישט צוטיילן מיט די ירושה וואס זיי באקומען פון די טאטע. אמר רבא, זאגט רבא, זאת אומרת, און דא קען איך ברענגען א ראיה, אז מנה לי בידך, איך קום צו דיר און איך זאג דיך דו ביסט מיר שולדיג געלט. והלא אומר, דער נתבע זאגט, איני יודע, איך געדענק נישט, איך ווייס נישט, I don't know. איז די הלכה פטור, דער נתבע דארף נישט באצאלן. Even though דער תובע זאגט א טענת ברי דו ביסט מיר שולדיג געלט, דער נתבע זאגט נאר א טענת שמא איך ווייס נישט, דארף מען נישט באצאלן. פארוואס? דו ברענגסט נישט קיין ראיה איך האב דיך געבארגט, ברענגסט נישט קיין שטר, ברענגסט נישט קיין עדים, I don't care ווי ברי דו ביסט, imagine ווען איך קען צוקומען צו any מענטש זאגן דו ביסט מיר שולדיג א מיליאן דאלער געב מיר עס, ס'ארבעט נישט אזוי, איך בין דיר שולדיג ברענג proof. So פון די משנה'ס וואס מען פסק'נט אז די אנדערע ברידערס דארפן זיך נישט צוטיילן מיט די טאטע'ס ירושה, לכאורה איז דא א ראיה צו דעם, ווייל דא אויך דער ברודער וואס זאגט עדות זאגט מיט א טענת ברי, אונז האבן מיר נאך א ברודער, און זיי זאגן איך ווייס נישט, so ס'איז ממש די זעלבע פאל צו דעם. זאגט אביי ניין ס'איז נישט קיין ראיה, אביי אמר, קל"ה עמוד ב', לעולם אימא לך אין אמת אריין וועל איך דיר זאגן אז ביי די פאל ווען די תובע שרייט א טענת ברי, די נתבע שרייט א טענת שמא, חייב דארף די נתבע יא באצאלן ווייל ברי ושמא ברי עדיף. ושאני הכא דא ביי די פאל פון די משנה, it's like there's a third party involved, דכמנה לאחר בידך דמי, ס'איז similar צו א פאל וואס דער תובע זאגט צו דער נתבע, דו ביסט שולדיג געלט פאר איינעם אנדערש, ווייל דא אין די משנה רעדט מען ביי א פאל, דער ספק אליינס ווייסט נישט אויב ער איז א legal ברודער אדער נישט, ער קען קיינער נישט, ער זאגט ער קען נישט, the most he could say איז א טענת שמא. דער ברודער וואס זאגט עדות פאר אים קומט מיט א טענת ברי, so he's like a lawyer פאר די unknown brother. אויב אזוי, אויף אזא פאל איז יעדער איינער מודה אפילו דער נתבע טענה'ט טענת שמא דארף ער נישט באצאלן, ווייל זיי קענען אים זאגן, ברודער לעבן, דו שרייסט מיט א זיכערקייט, געב אים וואס דו ווילסט פון דיין property, איך בין נישט דיין בעל דברים, איך בין נישט דיין בעל דין, ממילא דארף איך דיך גארנישט ענטפערן, I'm ignoring you, מיש דיך נישט אריין אין מיינע געשעפטן, יענער האט proof זאל מיר ברענגען proof און איך וועל אים געבן. געשטאנען ווייטער אין די משנה, מת טאמער דער ספק איז געשטארבן, יחזרו נכסים למקומן, דאס הייסט צו דער ברודער וואס האט עדות געזאגט, נישט פאר די אנדערע ברודערס, what he gave away he is gonna get back. בעי רבא, וואס וועט זיין, די property וואס ער האט צוריק באקומען went up אין value, שבח ששבחו נכסים מאליהם, בשעת ס'איז געווען ביי די ספק ברודער איז עס ארויף אין value, מאי וואס איז די הלכה? דער חלק וואס ער האט געגעבן גייט זיכער צוריק גיין צו אים, but די value that it increased דארט זענען זיי יא א שותף אדער נישט? הייסט עס אזוי ווי נכסים וואס זענען קומען פון ערגעץ אנדערש וואס אלע ברידער זענען שותפים אדער נישט? זאגט די גמרא, בשבח המגיע לכספיים אדער לכספים, שבח וואס קומט אן פון דעם וואס ער האט זיך געמוטשעט, in other words דער ספק ברודער האט געארבעט יארן לאנג, he invested time, effort and money, לא תיבעי לך נישט קיין שאלה, דכי נפלי ליה נכסים ממקום אחר דמי, מען גייט עס צוטיילן צווישן אלע ברידערס, ווייל ער האט באקומען א ליידיגע פעלד. He upgraded it, ער האט געארבעט דערמיט, דעמאלס גייען אלע באקומען גלייך אין די upgrade, נישט אין די קרן, אין די upgrade. כי תיבעי לך, וואס דאן איז די שאלה, בשבח שאינו מגיע לכספים, ס'איז האט זיך אליינס it went up in value, ווי אזוי, כגון דיקלא, דער בוים איז געווארן פון איין פיס, איז עס די טייטל בוים געווארן צוויי פיס, ואלים, ס'איז געווארן זייער שטארק זייער דיק, אדער ארעא, ס'איז געווען א ליידיגע פעלד, ואסקה שרטון, ס'איז געווען א צונאמי, ס'האט ארויפגעברענגט garbage, it fertilized די פעלד, אן דעם וואס דער ספק ברודער האט געדארפט invest ן any effort. מאי וואס איז דא די שאלה? די increase וואס איז געקומען אליינס איז considered אזויווי א חלק פון די קרקע און ס'איז נישט געקומען בירושה נאר צו דער ברודער וואס האט עדות געזאגט, אדער ס'קען זיין ס'הייסט אזויווי נכסים זענען געקומען פון ערגעץ אנדערש און ממילא זענען אלע ברודערס שותפים, תיקו בלייבט מען ביי די שאלה. און לגבי הלכה זאגט דער רמב"ם אז דער ברודער וואס האט עדות געזאגט גייט נעמען דער שבח אליינס. דער מגיד משנה איז מסביר די reason אויף דעם איז ווייל דער ברודער וואס זאגט עדות איז א וודאי, די אנדערע ברודער זענען נאר א ספק, יעדע צוויי יורשים וואס איינער איז א וודאי און איינער איז א ספק באקומט דער ספק גארנישט. אזוי פסק'נט נאך ראשונים אז דער ברודער וואס האט עדות געזאגט נעמט די גאנצע שבח און די reason אויף דעם זאגן זיי נאך א סברה ווייל דער ברודער וואס זאגט עדות איז יעצט מוחזק אין די קרקע די אנדערע ברודערס right אין די קרקע איז ער זיכער מוחזק די אנדערע ברודער ווילן עס אוועקנעמען פון אים המוציא מחבירו עליו הראיה ברענג א ראיה מען וועט עס דעמאלס געבן. צו די הייליגע משנה. מי שמת, איינער איז געשטארבן, ונמצאת דייתיקה, מען האט געטראפן א צוואה, א שכיב מרע, א צוואת שכיב מרע, קשירו על ירכו. In other words, it's obvious אז ער האט עס געשריבן, nobody else fooled around with it, it was connected to his foot. ער האט עס צוגעבינדן לעבעדיגערהייט צו זיין פיס, קיינער האט עס נישט געטאטשט. איז די הלכה, און וואס שרייבט ער דארט? אז די צוואה, די געלט זאל גיין צו ראובן, הרי זו אינה כלום. אפילו דער מקבל איצט גייען מיר אננעמען אז מ'האט עס טאקע געשריבן פאר אים, איז ער עס נאך אלץ נישט קונה, ווייל ס'איז זייער מעגליך, קען זיין דער שכיב מרע האט עס נישט אוועקגעגעבן, נאר מיט א שטר. די הלכה איז, א שטר ארבעט נישט נאך מיתה. היות דער שכיב מרע האט obviously געשריבן עפעס, he wasn't happy באמירה בעלמא, ער האט געוואלט מ'זאל עפעס שרייבן, it sounds like ער וויל ווייזן איך וויל דווקא דורך א שטר, א שטר נאך מיתה ארבעט נישט בכלל. מ'האט זיכו בה אויב די שכיב מרע האט עס אוועקגעגעבן בחייו לאחר פאר איינער, even though האט נישט געשריבן קיין שטר פאר דעם מענטש, למשל ער האט געשריבן די שטר פאר ראובן און נאכדעם האט ער עס געגעבן פאר שמעון, איז די נכסים וואס שטייט אין די שטר, ער זאגט פאר שמעון, די נכסים וואס איך האב געגעבן וואס שטייט אין די שטר געב איך דיך יעצט instead פון יענעם מענטש, בין מן היורשין, סיי אויב שמעון די original guy פון די שטר איז פון די יורשין. פארקערט, סיי בין שמן היורשין, סיי טאמער די נייע מענטש איז א יורש, בין שאינו מן היורשין, איז דבריו קיימין און ער באקומט עס אן קיין קנין. פארוואס? ווייל אונז ווייס מיר, דברי שכיב מרע ככתובים וכמסורים דמי, און ממילא even though די שטר האט גארנישט אויפגעטון, איז שמעון זוכה אין די נכסים אלץ דברי שכיב מרע און ער באקומט עס, ס'איז נישט אנדערש אזוי ווי anything else וואס איז אן א קנין. און די יסוד ביי ביידע איז. even though בדרך כלל ווייסט מען דברי שכיב מרע ככתובין כמסורין דמי, ווייל טאמער מ'האט עס געשריבן אין א שטר און ער האט געוויזן איך וויל נישט מ'זאל זוכה זיין דערמיט ביז נאך מ'באקומט די שטר, ער האט עס נאכנישט איבערגעגעבן האט ער נאכנישט זוכה געווען דערין, ער האט נאכנישט זוכה געווען דערין קען ער נאך cancel ען און עס געבן פאר א צווייטן, it's not his yet, he can still back out of the donation. די הייליגע גמרא, תנו רבנן, איזוהי דייתיקה, ס'איז א זייער שיינע ווארט, וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא, דייתיקה מיינט א צוואה שכיב מרע, כל שכתוב בה דא תהא למיקם ולהיות. ס'איז דער שטר זאל זיין נאכן שטארבן. so דייתיקה איז א צוזאמגעלייגט א short version פון ווערטער, די מיינט דא, דאס, תהא מיינט תהא זאל זיין, קוף איז למיקם ס'זאל בלייבן, יוד איז ולהיות ס'זאל אזוי בלייבן אויף אלעמאל. ואיזוהי מתנה, וואס מיינט א סתם מתנה? כל שכתוב בה מהיום ולאחר מיתה, וואס איז משמע אז די גוף פון די קרקע זאל זיין קנוי פאר די מענטש פון יעצט, די פירות זאלן נאר קומען לאחר מיתה, אבער דאס זאל זיין די קרקע אליינס זאל ער באקומען פון יעצט. פרעגט די גמרא, אלא מהיום ולאחר מיתה דהוא דהויא מתנה, נאר אויב ער שרייבט אריין אין די שטר מהיום ולאחר מיתה איז די מתנה חל, טאמער שרייבט ער אין די שטר מעכשיו אדער מהיום, לא הויא מתנה גייט עס נישט זיין קיין מתנה, לכאורה ביי די פאל איז זיכער אז די מתנה וואלט געדארפט חל זיין, עס איז שוין מקנה פון היינט סיי די גוף הקרקע סיי די פירות, why shouldn't that work? אמר אביי הכי קאמר, אזוי מיינט די ברייתא צו זאגן, איזוהי מתנת בריא, וועלכע מתנה פון א געזונטע מענטש האט די כח שהיא כמתנת שכיב מרע דלא קנה וואס איז נישט קונה די פירות אלא לאחר מיתה נאר נאכדעם וואס דער נותן גייט שטארבן, כל שכתוב בה מהיום ולאחר מיתה, ווייל א שטר מתנה, א רעגולער שטר מתנה וואס שטייט נישט די עקסטרע ווערטער, איז דער זוכה immediately סיי אין די גוף הקרקע, סיי אין די פירות, אויב אזוי איז עס נישט similar צו א מתנת שכיב מרע. געשטאנען אין די משנה האט מען געטראפן די צוואה, די צוואה איז שכיב מרע אויף די גוף פון די מת, it's nothing, ווייל איך האב מורא, קען זיין ער האט למעשה נישט געמאכט די קנין, ער האט עס נישט אוועקגעגעבן, איי די שטר, שטר קען נישט ארבעטן נאך מיתה, אחר מיתה doesn't work. Correct. יתיב רבה בר רב הונא, באכסדרה דבי רב, ס'געווען א gazebo דארט אין front פון בית מדרש, און ער האט געזעצן דארט און געלערנט, ויתיב וקאמר משמיה דרבי יוחנן, און האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן. שכיב מרע שאמר, כתבו, שרייבטס, ותנו מנה, געבטס געלט פון מיינע פארמעגן לפלוני, in other words שרייבטס אין די שטר אז איך געב יענע קרקע אין די value of 100,000 dollars, און געבטס אים די קרקע מיט די שטר, אי מת, דער שכיב מרע געשטארבן פאר מ'האט געשריבן די שטר אדער פאר מ'האט עס איבערגעגעבן פאר די מקבל, אין כותבין שרייבט מען נישט דער שטר, ואין נותנין מען גייט אים נישט געבן די קרקע, ווייל איך האב מורא שמא לא גמר להקנותה, ער האט עס נאכנישט אוועקגעגעבן למעשה אלא בשטר, און אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט ואין שטר לאחר מיתה א שטר ארבעט נישט נאך מיתה, נאר ווען דער שכיב מרע וואלט סתם אזוי געזאגט געטס די קרקע און ער האט נישט געזאגט מען זאל דאס שרייבן, וואלט ער זוכה געווען right away, ווייל דברי שכיב מרע ככתובים וכמסורים דמי. אבער היות ער האט צוגעלייגט מ'זאל שרייבן א שטר האב איך מורא ער האט געוואלט ס'זאל חל זיין שפעטער ווען מ'געט די שטר, ווען ס'גייט אנקומען צו די מקבל, נישט אז ס'זאל ארבעטן יעצט אלץ א שכיב מרע, that doesn't work לאחר מיתה. אמר להו רבי אלעזר האט רבי אלעזר געזאגט צו די אנדערע תלמידים, הזהרו בה, be careful מיט די פסק ווייל ער האט געזאגט דא א ערנסטע פסק הלכה מ'דארף עס טאקע אזוי מקיים זיין. נאר רב ששת אמר אז די מעשה איז געווען פארקערט, רבי אלעזר אמרה רבי אלעזר האט געזאגט די פסק, ואמר להו רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט צו די תלמידים הזהרו בה be careful. אמר רב נחמן בר יצחק, כוותיה דרב ששת מסתברא, ס'איז מסתבר, אזוי ווי די צווייטע וועג אז רבי אלעזר איז געווען דער בעל המימרא, און רבי יוחנן האט געזאגט yes, accept his פסק, and be careful פאר דעם. פארוואס? אי אמרת בשלמא רבי אלעזר אמרה, פארשטיי איך זייער גוט. רבי אלעזר איז געווען א תלמיד, איצטריך רבי יוחנן האט דער רבי רבי יוחנן לאסהודי עליה דרבי אלעזר איידער זאגן אויף די אנדערע תלמידים, be careful accept his פסק, he is right. In other words, he is backing up his תלמיד. אבער אלא אי אמרת רבי יוחנן אמרה, אויב דו גייסט זאגן רבי יוחנן איז געווען דער בעל המימרא, איצטריך רבי אלעזר לאסהודי עליה דרבי יוחנן רביה, רבי יוחנן דארף האבן די הסכמה פון זיין תלמיד, אפילו ער וואלט זיך געדינגען וואלט מען נישט accepted רבי אלעזר'ס פסק, ער איז א תלמיד against רבי יוחנן דער רבי, דברי הרב ודברי התלמיד דברי מי שומעין, so איז זיכער אז די ריכטיגע מימרא איז געווען רבי אלעזר האט עס געזאגט און רבי יוחנן confirmed and backed up his פסק. איך וועל דיר ברענגען נאך א ראיה, ועוד תא שמע, דרבי אלעזר אמר איך וועל ברענגען א ראיה רבי אלעזר האט עס געזאגט, דשלח רבין משמיה דרבי אבהו, הוו יודעים עטס זאלטס וויסן ששלח רבי אלעזר לגולה משום רבינו, רבי אלעזר האט געשיקט צו די רבנים פון גולה פון בבל בשם רב, אז שכיב מרע שאמר, א מענטש וואס האט געהאלטן ביים שטארבן ער האט געזאגט, כתבו ותנו מנה לפלוני ומת, ער איז געשטארבן פאר מען האט געשריבן די שטר, פאר מען האט עס איבערגעגעבן, אין כותבין ונותנין. פארוואס? ווייל ס'איז זייער מעגליך, שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר, ער האט עס נאר געוואלט טון מיט א שטר, האט ער געזאגט מען זאל שרייבן, ואין שטר לאחר מיתה, און ס'איז נישטא קיין שטר לאחר מיתה. ורבי יוחנן אמר, און ער האט צוגעלייגט, תיבדק, מען זאל טאקע אכטונג געבן און מען זאל עס טאקע אויסטשעקן. נאר רבי יוחנן קריגט זיך נישט אן מיט רבי אלעזר, ער האט מסכים געווען אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אויבן, he confirmed די פסק. נאר ער וויל צולייגן אז מען דארף טשעקן וואסערע לשון האט ער גענוצט, what exactly was the verbatim וואס ער האט ארויסגעזאגט בשעת מעשה, ווייל אמאל גייט מען יא שרייבן און געבן לאחר מיתה און אמאל נישט. פרעגט די גמרא מאי תיבדק, וואס האט רבי יוחנן דא צוגעלייגט מען זאל טשעקן, what are we checking? so כי אתא רב דימי אמר, רב דימי האט ער געזאגט, ער איז געקומען קיין בבל האט ער געזאגט צוויי פסוקים, number one דייתיקה מבטלת דייתיקה, צוואה number one gets voided out by צוואה number two, טאמער שכיב מרע האט געזאגט מען זאל געבן די געלט פאר ראובן, און אפאר טעג שפעטער זאגט ער מען זאל נעמען די זעלבע געלט און געבן פאר שמעון, די צווייטע פסק גייט void ן די ערשטע פסק, די ערשטע donation since it didn't take go into effect yet איז nullified און די צווייטע גייט נעמען זיין פלאץ. די צווייטע הלכה, שכיב מרע אמר כתבו ותנו מנה לפלוני, ומת, ער איז געשטארבן, רואין, דאס גייט מיינען די תיבדק, מען גייט טשעקן, מען גייט investigate ן, אם כמייפה את כוחו, if it was only like א extra layer of protection, די גאנצע שטר איז נישט די actual donation, נאר צו ברענגען proof צו donation וואס איך האב געגעבן פריער, ער זאל האבן proof documentation אז ס'איז טאקע זיינס. ער האט געזאגט געטס און מען דארף מדייק זיין די לשון. so איך געב עס שוין יעצט און די שרייבסט א שטר אלס proof איז דעמאלס די הלכה כותבין גייט מען שרייבן די שטר אפילו נאכן שטארבן. but ואם לאו אויב ער האט נישט געזאגט אזא לשון איז אין כותבין גייט מען עס נישט שרייבן ווייל איך האב מורא קען זיין ער האט עס למעשה נישט אוועקגעגעבן נאר מיט א שטר ואין שטר לאחר מיתה. so ווען רבי יוחנן זאגט תיבדק מיינט check his words וואס האט ער געזאגט? שטערקער צו מאכן מיט די שטר אדער צו געבן מיט די שטר? מיט די שטר געבן נאך מיתה גייט נישט ארבעטן, שטערקער מאכן וועט יא ארבעטן. correct, then it's fine. correct. מתיב ר' אבא בר ממל. ר' אבא בר ממל געפרעגט אויף ר' אלעזר פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, בריא שאמר כתבו ותנו מנה לפלוני. שרייבטס און געטס די געלט לפלוני, ומת, ער איז געשטארבן פאר מ'האט מקיים געווען וואס ער האט געזאגט. איז די הלכה אין כותבין ואין נותנין, מען שרייבט נישט, מען געבט נישט, nothing happening, ווען א געזונטע מענטש זאגט עס, איז קלאר אז ער האט געמיינט צו געבן מיט א שטר, there is no other way, ער קען נישט אוועק געבן קיין properties just מיט זאגן, it's a loophole וואס מען האט געזאגט דווקא ביי א שכיב מרע, און היות ער איז געווען געזונט, דעמאלטס האט די מתנה בכלל נישט חל געווען. now ווען די ברייתא זאגט פון די קען מען מדייק זיין, הא שכיב מרע, דאס איז געווען ביי א בריא it doesn't work. but ביי א שכיב מרע כותבין ונותנין אפילו לאחר מיתה. לכאורה האבן מיר דא א סתירה צו ר' אלעזר, איז הוא מותיב לה, ר' אבא בר ממל האט געפרעגט די קשיא והוא מפרק לה און ער גייט ענטפערן די תירוץ. די ברייתא רעדט וואס מען זעט אז די שכיב מרע שרייבט מען און מען געבט יא, רעדט זיך במייפה את כוחו, when he's backing up the action אזוי ווי יאסי האט מסביר געווען, דעמאלטס איז סתם א ראיה נישט קונה צו זיין מיט דעם, that's gonna work. והיכי דמי מייפה את כוחו, וויאזוי גייען מיר פארשטיין מציאות'דיג וואס מיינט מען מאכט שטערקער וואס ער האט געזאגט, כדאמר רב חסדא, אזוי ווי רב חסדא זאגט אויף קנ"ב עמוד ב', אז א מענטש שרייבט א שטר, א צוואת שכיב מרע און ער שרייבט וקנינן מיניה, אונז האבן עס קונה געווען פון אים, איז מוסיף על מתנתא דא, די עדים האבן קונה געווען פון די נותן די נכסים, on top of his saying מ'זאל דאס געבן די מתנה, קומט אויס די קנין איז נישט געווען, די שטר איז נישט צו טון די action נאר צו ברענגען proof, דעמאלטס גייט עס ארבעטן. הכא נמי דאמר אף כתבו וחתמו והביאו ליה, ער האט צוגעלייגט די ווארט אף, וואס הייסט on top on the giving זאלסטו אויך שרייבן, זעסטו that he's backing it up, not that this should be the actual action. זאגט די גמרא הלכה למעשה, א שכיב מרע וואס הייסט שרייבן א שטר וואס איך זעה אז ער וויל צולייגן it works. איתמר רב יהודה אמר שמואל הלכה, כותבין ונותנין, מען שרייבט א שטר מתנה לאחר מיתה, וכן אמר ר' נחמן, וכן אמר רבא אמר ר' נחמן, הלכה כותבין ונותנין again, אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט מען גייט עס טשעקן וואס ער האט געזאגט, אויב ער לייגט צו ער מאכט עס שטערקער, גייט מען עס געבן אפילו לאחר מיתה, טאמער דאס איז די actual action וועט מען עס נישט געבן. קומט אויס א סך הכל, א בריא וואס שרייבט א שטר מתנה און מען האט עס נישט געגעבן ביז ער איז געשטארבן איז זיכער גארנישט. א שכיב מרע וואס זאגט בפה בלבד, נאר verbally, איז זיכער מען גייט יא מקיים זיין מצוה לקיים דברי המת, דברי שכיב מרע ככתובין וכמסורין דמי. א שכיב מרע וואס האט געשריבן, גייט מען טשעקן וואס האט ער געמיינט צו שרייבן, לייפות גייט מען עס געבן, טאמער איז פאר די עצם קנין, גייט מען עס נישט געבן, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.